Herkese merhaba. Şöyle bir düşünün. Geleneksel sınıfların o bildiğimiz duvarları yıkılıyor ve her bir ders kalıcı bir bilgi hazinesine dönüşüyor. İşte bugün teknolojinin eğitime tam da bu hayale nasıl adım adım yaklaştırdığına bakacağız. Hadi dalalım konuya. Evet, tam da bu soruyla yola çıkıyoruz. Ya sınıfınızın duvarları olmasaydı, şöyle bir gözünüzde canlandırın, bilginin coğrafi sınırları falan tanımadığı, her dersin kalıcı bir kaynağa dönüştüğü bir eğitim dünyası. Vay be, kulağa ne kadar iddialı geliyor değil mi? Ama işte bugün bu vizyona hayal olmaktan çıkarıp gerçeğe dönüştüren teknolojinin arkasındaki o parlak fikirlere bakıyoruz. Tabii her büyük yenilik gibi bu da durup dururken ortaya çıkmıyor. Gerçek bir ihtiyaca, gerçek bir soruna cevap veriyor. O yüzden gelin önce işin temeline inelim ve günümüzdeki eğitimcilerin ve tabii ki öğrencilerin karşılaştığı o temel zorluklar neymiş bir anlayalım. Şimdi bu sorunlara bir bakın, eminim çoğumuza çok tanıdık gelecek. Farklı kampüslerde okuyan öğrenciler aynı derse girebilmek için resmen mekik dokuyor. Ya da o devasa amfileri düşünün, arkada oturan bir öğrencinin tahtayı görmesi neredeyse imkansız. Bir de madalyonun bir yer yüzü var. Eğitmenler aynı dersi tekrar tekrar anlatmaktan yoruluyor. Bir de uzaktan eğitim var. Çoğu zaman o yüz yüze dersin sıcaklığını, etkileşimini yakalamak ne yazık ki mümkün olmuyor. İşte bunlar laf olsun diye saydığımız şeyler değil, eğitimin kalitesini birebir etkileyen, can sıkan engeller. Peki tamam sorunları gördük. Peki bu sorunlar nasıl aşılacak? İşte tam bu noktada devreye özel olarak geliştirilmiş bir teknoloji giriyor. Gelin şimdi bu çözümün tam merkezine, onun dijital kalbine bir göz atalım. Evet, karşınızda Hayward OS. Şimdi baştan söyleyeyim, böyle tabletlerde gördüğümüz sıradan bir Android sürümü falan değil. Hayır. Bu sistem sıfırdan ilmek ilmek tamamen eğitimcilerin ihtiyaçları düşünülerek tasarlanmış bir işletim sistemi. Tek bir amacı var. Teknolojiyi bir ayak bağı olmaktan çıkarıp öğretmenin sanki sağ kolu gibi en doğal yardımcısı haline getirmek. Ve işte bu rakam. Bu rakam gerçekten de her şeyi özetliyor. Tam 12 kat. Evet, yanlış duymadınız, sıradan bir Android tablete kıyasla 12 kat daha hızlı bir performanstan bahsediyoruz. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Şunu düşünün, hani öğretmen tam en can alıcı noktayı anlatırken ekran donar ya da yazdığı şey ekrana saniyeler sonra gelir. İşte o sinir bozucu anlar artık tarih oluyor. Teknoloji bir sorun olmaktan çıkıyor, dersin akışını destekleyen adeta görünmez bir güce dönüşüyor. İşte bu karşılaştırma aradaki o temel felsefe farkını o kadar net ortaya koyuyor ki, geleneksel sistemlerde ne yaparsınız? Menüler içinde kaybolur, bir sürü ayarla uğraşırsınız. Ama Hayward OS'un mantığı çok basit, aç ve yaz, bu kadar. Tıpkı eski usul bir kara tahta gibi hantal adımlar yerine sanki akıllı telefonunuzu kullanır gibi sezgisel bir deneyim sunuyor. Birden fazla uygulamayı basit parmak hareketleriyle şak diye yönetebiliyorsunuz. Yani özetle amaç öğretmenin teknolojiyle boğuşması değil, tüm enerjisiyle sadece ve sadece öğretmeye odaklanabilmesi. Elbette bu kadar güçlü bir işletim sistemi harika bir şey ama tek başına yeterli değil. Bu denklemin sadece bir parçası. Şimdi gelin bu müthiş yazılımın üzerinde çalıştığı o esnek donanımlara, yani her türlü ihtiyaca göre şekillenebilen o fiziksel çözümlere bir bakalım. İşte bu tablo sistemin en sevdiğim yanlarından birini gösteriyor. Ne kadar modüler, ne kadar esnek olduğunu. Mesela standart bir sınıfınız mı var? Alın size çift ekranlı çözüm. Sunumu bir ekrana koyun, notlarınızı diğerine alın, mis gibi. Peki ya Zhejiang Üniversitesi'ndeki gibi devasa, ultra geniş bir amfiniz varsa? Hiç sorun değil. Üçlü ekranlı panoramik kurulumla en arkadaki öğrenci bile her şeyi sanki ön sıradaymış gibi görür. Hatta tıp gibi daha özel alanlarda diyelim ki birden çok veriyi aynı anda karşılaştırmanız gerekiyor. O zaman da tek bir 8K ekranı 4'e bölüp kullanabiliyorsunuz. Her ihtiyaca bir çözüm var. İşte bu benzetme durumu daha iyi anlatamazdı. Dijital kokpit. Bir saniyeliğine gözünüzde canlandırın lütfen. Öğretmen kürsüde tıpkı bir uçağın pilotu gibi önündeki ekrandan sunumunu yönetiyor, notlarını alıyor, başka bir kampüsteki sınıfa bağlanıyor, hatta tüm dersi kaydediyor. Her şey tek bir noktadan onun kontrolünde. İşte bu inanılmaz bir hakimiyet hissi demek. Tamam, teknoloji harika, felsefe güzel. Peki bütün bunlar gerçek hayatta, o anın içinde nasıl bir etki yaratıyor? Gelin şimdi lafı bırakalım ve bu sistemin gerçek eğitim ortamlarında, ders anında nasıl kullanıldığına bakalım. Bence bu cümle her şeyi özetliyor. Xi'an Tıp Üniversitesi'ndeki bir öğrencinin ağzından dökülenler bunlar. Farklı bir kampüste, kilometrelerce uzakta olmasına rağmen diyor ki, sanki öğretmenin tam önündeymişim gibi hissediyorum.
İşte bu, uzaktan eğitimin en büyük sorunu olan o kopukluk hissinin, o mesafenin teknolojiyle nasıl ortadan kalktığının en somut kanıtı. Peki bu kadar anlattık. Tüm bu sistemi kurmak, bir uzaktan ders başlatmak ne kadar karmaşıktır kim bilir değil mi? İşte cevabı. Şaşırtıcı derecede basit. Sadece 3 adım. Tara, davet et, bağlan. Öğretmen sınıfa giriyor, telefonundan bir QR kod okutuyor, uzaktaki sınıfı davet ediyor ve bağlan tuşuna basıyor. Bitti. Ne bir teknik destek beklemek var, ne kablolarla boğuşmak. Saniyeler içinde 2 hatta 3 farklı kampüs tek bir sanal sınıfa dönüşüyor. Gerçekten bu kadar basit. Bu teknolojinin en güzel yanlarından biri de ne biliyor musunuz? Sadece tek bir alana sıkışıp kalmıyor, farklı disiplinlere harika bir şekilde uyarlanabiliyor. Mesela bir astronomi dersi düşünün. Üçlü ekran sayesinde gezegenler arasında adeta sürükleyici bir tura çıkıyorsunuz. Ya da matematik. Pisagor teoremi gibi soyut bir kavramı tahtada adım adım görsel olarak kanıtlayarak anlatıyorsunuz. Veya bir tıp fakültesi. Mikroskoptaki küçücük bir patoloji görüntüsünü dev ekrana yansıtıp bütün sınıfın aynı anda üzerine notlar alarak analiz yapmasını sağlıyorsunuz. İmkanlar sonsuz. Ve şimdi geldik bu teknolojinin belki de en ileri görüşlü, en çığır açan konseptine. Her bir dersi mükemmel bir şekilde koruyup onu kalıcı, ölümsüz bir kaynağa dönüştürme fikrine. Evet, bu soru her şeyin temeli aslında. Ya bir ders o 50 dakika bittiğinde yok olup gitmeseydi, sonsuza dek yaşayabilseydi, düşünsenize bir dersin sadece o an sınıfta olanlar için değil, gelecekteki tüm öğrenciler için tekrar tekrar kullanılabilen kalıcı bir eğitim varlığına dönüşmesi. Bu ne anlama gelirdi? İşte bütün bu sihrin sırrı bu tek rakamda gizli. 3. İlk bakışta sadece bir sayı gibi duruyor olabilir ama aslında bu sayı bir dersi adeta ölümsüzleştiren o sihirli formülün ta kendisi. Nasıl mı? Gelin hemen bakalım. Olay şu, kaydedilen her ders aslında 3 temel unsuru mükemmel bir şekilde bir araya getiren tek bir dijital varlık yaratıyor. Nedir bu 3 unsur? Birincisi sunumun kendisi, yani o slaytlar. İkincisi öğretmenin görüntüsü ve tabii ki sesi ve üçüncüsü öğretmenin tahtaya yazdığı her bir çizgi, her bir not. İşte bu üçü birbiriyle tam senkronize bir şekilde kaydedildiğinde ortaya o ders deneyiminin eksiksiz bir dijital kopyası, yani bir dijital ikizi çıkıyor. Peki bunun uzun vadedeki faydaları ne? İnanılmaz. Bir kere kurumlar en iyi hocalarının en iyi derslerinden oluşan paha biçilmez bir dijital arşiv, bir kütüphane yaratmış oluyor. Öğrenciler anlamakta zorlandıkları karmaşık bir konuyu istedikleri zaman, istedikleri yerden, istedikleri kadar tekrar edip izleyebiliyor. Eğitim o bildiğimiz zaman ve mekan engellerini tamamen yıkıp geçiyor ve en önemlisi her ders o an yaşanıp biten tek seferlik bir olay olmaktan çıkıyor, kurumun kalıcı bir değerine, bir mirasına dönüşüyor. İşte finalde bu soruyu da size bırakıyorum. Her bir dersin kalıcı, ölümsüz bir kaynağa dönüştüğü bir dünyada öğrenmenin kendisi nasıl değişir? Bilgiye erişim bu kadar sınırsız ve kalıcı olduğunda hem öğrenmenin hem de öğretmenin geleceği sizce nasıl şekillenecek? Bence üzerine epeyce düşünmeye değer.